Kwabantwana bethu asebathandayo ndicela nje ukwenza isaziso siyam iikawusi ziyafumaneka Mandibulise komama upresident, ndibulise umama unobhayibhile, ndibulise umama uvice komama, umama unobhala, umama uweta, kwi-Gildas, uvice we-Gildas eGespo, itafile yakhe
ndibulise umabuvayisi wamantombazana namantombazana, ndibulise omama bonke. Leaders, one heart, one way, one heart. Mamuvayisi ndimntothandani naye. Ngoku xa ndizonukisa ngayo ingqondo yemka kuthiwe apha masize nengxoxo. Niyayibona masingxoxo? Where's the guilt? Niyayibona ngoku? Where's the guilt? Niyayibona? And yangoku kuthiwa salujonga umphandle. Ndizofaka le ngoma ndihamba nezigildas ndifuna bomama zithi gildas efuna ziyabulela bomama zilapha nje luthando lwenu niyazazi uba ziyonqena kodwa zizixelele namhlanje uba zawuncama konke zizoninika uthando olu nani nusinika lona. Ndiyifaka ke le ngxowa yam ngamazwi apha kuloShuwa 23 verse 8 ize ninamathele kuYehova uThixo wenu. Mayitsho iGildas kuwe.